Merhaba çocuklar. Bugün bu çok güzel Frozen bridge seti açıyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Burada arkasında seti görüyoruz. Çok güzel bir arabası var. Açınca göreceğiz bakalım. Bir kutu içinde ve anahtarları var çocuklar. Üzerinde Elsa'nın da olduğu çok güzel bir oyuncak kutusu çocuklar. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim. Hadi başlayalım açmaya. Oyuncak kutusunu açıyorum. Oo. Çok tatlı bir bebek. Bir anahtar. Zannediyorum burayı açacak. Bir araba. Şimdi valizi açıyorum çocuklar. Anahtar buranın anahtarı bakalım. Oo, evet, buranınmış. Oo, güzel şeyler çıktı çocuklar burada. Şimdi arabayı koyalım. Oo, çok güzel. Bu dükkanın arabası. Şişeler ve tatlış güzel bebeğimiz. Onu da yerleştirelim mi? Burada çok güzel şeyler satıyor çocuklar. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Sevdiniz mi çocuklar? Ben çok sevdim. Çok eğlenceli. Evet çocuklar, bugün Karlar Ülkesi'nden bu güzel Village set oyuncağını açtık. Bu sevimli bebek de bize eşlik etti. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Eğer videoyu beğendiyseniz çocuklar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.